Dün gece kadını alamadılar. Dahası Sarı İstanbul'a gitmiş. Az önce kadının evine girerken görmüşler. Öyle mi? Sarı işin içindeyse işimiz çok zor. Ben zaten zor severim. Yaparız elbet bir plan. Kamyonu basmışlar. Sivilleri alacaklar. Bizimkiler sıkışmış. Yardım istiyorlar. Ne yapalım? Sakın vermeyin o sivilleri. Duydun mu beni? Sakın vermeyin o sivilleri. Haber uçur. Kim var kim yoksa yığın oraya. O tüpler bizim hayatımız. Fırla! Uç! Uç! Kanat takıp uç! Kanı bozuk. Komutanım iyi misiniz? İyiyim sanırım. Nereden vuruldun? Hiçbir yerimden. Nasıl yani? Ulan telefona denk gelmiş. Oh çok şükür. Gitti güzelim telefon ya. Komutanım helikopteri nasıl arayacağız? Bakarız ona sonra hadi. Önce sığınmacıları çıkartalım. Çaylak. Yok bir şey yok. Sakin ol. Biz Türk askerleriyiz. Bunlar sizi ölüme götürüyorlardı. İçinize biyolojik madde yerleştirdiler. Eğer bizi dinlerseniz buradan sağ salim kurtulursunuz. Şimdi yavaşça inin. Olur mu? Hadi. Gel Amir. Komutanım. Kamyonu alsaydık. O iş zor. Nasıl götüreceğiz bu kadar insanı? Gerekirse sırtımıza götürürüz Feyzullah. Götürürüz komutanım. Kibar. Hepsi indi mi? Evet komutanım indiler. Buradan hemen gitmemiz lazım. Beni takip edin. Hadi. Hadi amcacığım. Ters bir durum yok değil mi doktor bey? Belki Ankara'ya nakletmek gerekebilir. Neden? Bakın yaranız ağır. Kalıcı bir şey olduysa belki malulen emekliliğiniz verilebilir. Doktor bey, ne diyorsunuz siz? Ne emekliliği? Benim arkadaşlarım nerede? Mücadelede. Benim burada aldığım her nefes haram. Haram. Yanlış bakıyorsunuz. Yanlış falan bakmıyorum ben. Ben bir askerim. Asker. Asker gibi öleceğim. Evde yatağımda değil. Asker gibi öleceğim ben. Ben bir askerim. Asker gibi öleceğim. Anladınız mı? Asker gibi. Ali Haydar. Sakin ol. Ben bir askerim. Tamam sakin ol ne olur. Asker gibi öleceğim. Asker gibi öleceğim ben.
Nereye gitti bunlar? Şu tarafa gitmişler. Komutanım. Zor durumdalar. Herkes bitti. Duramayız. Peşimize düşmüş olabilirler. Ne yapacağız peki komutanım? Kibar. Nereye gidiyoruz? Komutanım. Destek alabileceğimiz ilk yer komandoların üssü. Sınır ötesindeler. Ama en az 10 kilometre var. Bu kadar insan yürüyemez o kadar yolu komutanım. En az bir gün sürer. Olmadı geceyi bir yerde geçiririz. Yapamazlar komutanım. Yapmak zorundalar. Bırakalım da burada ölsünler mi? Komutanım. Yaşlılar var, çocuklar var. Amca. Yürümemiz lazım. Siz gidin. Ben dayanamam. Dayanacaksın. Seni burada bırakmam. Bırakın beni. Zaten ben kaç yaşındayım? Amcaya da yüklemişler. Ne yapacağız komutanım? Yaşlıları vurun sırtınıza. Geride kimseyi bırakmıyoruz. Konu kapanmıştır. Anlaşıldı. Tamam komutanım. Komutanım. İz sürüyorlar. Peşimizdeler. Yapacak bir şey yok. Gelsinler bakalım. Daha hızlı. Orman bizi korur. Anne. Biraz daha dayan kızım. Koçum al arabayı. Götür aşağı otoparkta arabaların arkasında bir yere koy. Beyefendi hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Vale kartınız. Tamamdır. İyi eğlenceler. Hanımefendi hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yakışıklı abim hoş geldin. Hoş bulduk. Buyurun bu araç kartınız. Kamutay İltengin ne oğlum? Komutanım ne yapayım bu vardı. Siz buna şükredin ya Tuğberk falan olsaydı. Allah cezanı versin Keşan. Yakışıklı abim anahtar sizde kaldı herhalde. Hop. Ay maşallah analar neler doğuruyor. Şu güzelliğe bak maşallah maşallah. Efendim hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Sıcak çikolata var mı? Hemen ayarlıyorum. Ters bir durum. Aydan Hanımlar yeni geldi. Şimdilik ters bir durum yok. Siz mi çalıyorsunuz, playback mi? 6 yaşından beri çalıyorum efendim. Wow. Özel kuvvetli mi değil, yeteneksizsiniz yarışması. En odununuz ben kaldım. Estağfurullah. Siz de tipten götürüyorsunuz. Yemezler. Efendim sıcak çikolatanız. Çok mersi. Bana bak uslu dur, yakarım. Ya ben ne içeceğime karar veremedim de ne tavsiye edersiniz? Sizin gibi güzel bir hanımefendiye yardım etmek tabii isterim. Alkollü, alkolsüz. Alkollü. O zaman kendinizi kollarıma bırakabilirsiniz. Hayırdır? Masaj mı yapacağım? Sanki şu sol omzunuzda ufak bir kulunç var. İsterseniz onu alabilirim. Burada mı? İsterseniz size de gidebiliriz. Deli misin sen ya? Şu an görevdeyim. Yani çalışıyorum. Sonuç? Ben size bir beyaz şarap getireyim. Bu konuyu daha detaylı konuşalım. Sıcak çikolatanızı tazeleyeyim mi efendim? Tazeleyeceğim şimdi seni. Hay hay hemen tazeliyorum. Yavuz burada. Güzel. Aydan Hanım'ı bize o getirecek. Hem de kendi elleriyle. Komutanım. Biraz daha durmazsak bunlar ölecek. Duramayız. Komutanım. Durmak zorundayız. Hadi bakalım. Komutanım peşimizdeler ama hala. Tamam. Yarım saat mola. Yiyeceklerinizi, içeceklerinizi verin. Hadi bakalım. Gel sen de gel. Çökün bakalım şöyle oturun biraz. Hadi gel. Çök. Hoppa. Gel kardeşinin yanına sen de. Gel böyle gel. Dön sırtını bana. Tamam. Alın bakalım. Alın hadi yiyin karnınızı doyurun. Hadi. Komutanım. Hava bayağı soğudu. Sokulun şöyle. Amcacığım. Gel be sen. Gelin bakalım çocuklar. Hadi. Aşık. Emniyeti alın. Kibar. Git bir bak bir gelen giden var mı? Çaylak. Gece görüşü ver. Buyurun komutanım. Komutanım. Kahretsin. Yaklaştılar. 1 kilometreden az var. Gidelim hemen. Gidemeyiz. Onların bizi bulamayacağı bir yerde saklanmak en iyisi. Ya bulurlarsa? O zaman çatışacağız. Başka çaresi yok. Sivil zayiat veririz komutanım. Vermeyeceğiz. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz. Emredersiniz komutanım. Sakin olun. Bir şey olmayacak.
Biz buradayız. Geçecek. Sakin. Sakin ol. Neden Zafer'den haber yok hala? Komutanım arıyorum. Uydu telefonla açmıyorlar. Bölgeye yakın İHA'larımız var mı? Sorarım komutanım. Bölgeyi iyice araştırsınlar. Olmadı bir ekip daha çıkaralım. Emredersiniz komutanım. Neredesin be Zafer? Neredesin? Ne kadar güzel bir gece, öyle değil mi? Evet. Ha bu arada adım Salim. İş adamıyım. Siz ne işle meşgulsünüz? Avukatım. Başarısız bir avukat olmalısınız. Nereden çıkardınız? Kötü bir yalancısınız. Demek ki dürüst bir avukatım. Lafı fazla uzatmadan şunu size takdim edeyim. Kulağınıza takın. Karşıda tanıdık bir sesle karşılaşacaksınız. Ha bu arada gözüm üzerimizde. Sizi takip ediyor olacağım. Her hareketinizi. Ne haber Sarı? Çok şık görünüyorsun. Etkilendim. Bak bakalım neredeyim. Bak bak bak. Konuşabilirsin, seni duyuyorum. Çolak. Ne istiyorsun? Seni özledim diyelim Sarı. Gül cemalini bir göreyim. O güzel sesini duyayım istedim. Kötü mü ettim? Neredesin? Neredeyim? Hala öğrenemedin değil mi? Ben her yerdeyim Sarı. Bak, şimdi de sana en yakın yerdeyim. Neyse, muhabbeti kısa keselim. Bu gece çok işimiz var Sarışın. Bu gece ben ne dersem yapacaksın. Anlaştık mı? Niye yapayım bunu? Güzel soru. Ben de olsam sorardım. Şu sağ tarafındaki garsonu görüyor musun? Hı, orada ileride. Sen beni her dinlemediğinde oradan bir kişi inecek. Mesela az önce dinlemedin ya. Aynen şu olacak. En sevdiğim kısmına geldik. Bakınız şekil bir ha. İndir. Hoppa. Nasıl? Cesedi iyi sakla. Kimseye yakalanma. Elini çabuk tut. Daha yapacak çok iş var sarışın. Evet sarışın. Eğer hazır
Hazırsan oyunumuz şimdi başlıyor. Oyunumuzun adı şu Sarı. Katil kim? Anlaştık mı? Hangisi katil? Eğer adamların en ufak bir işaret çaktığını görürsem hepsini teker teker indirtirim. Anlaşıldı mı? Ve bilirsin bunu büyük bir zevkle yaparım. Ama bu akşam istediğim bu değil. Ne? Güzel. Aydan'ı bana getireceksin. Daha doğrusu adamlarıma teslim etmeni. Asla hayatta yapmam bunu. Öyle mi? Sen bilirsin. Sarı, emin misin? O zaman şu yanından geçmekte olan sevimli kıza indirelim. Hazır. Tamam, tamam. Tamam, lanet olası pislik. Dediğini yapacağım ama kimseye zarar vermeyeceğine söz vereceksin. Bana söz verdirme. Söz verdim mi tutamıyorum biliyorsun. Pardon, ben seni hala insan sanıyorum. Rica ederim, mesleki deformasyon diyelim. Ne hoş bir tesadüf. Bana bak. Sakın kıza bir şey çaktırma. Beynini dağıtmak istemeyiz. Porselen gibi kız. Patlatmayalım kafasını. Sana doğru geliyor sarışın. Güzel karşıla kızı. Yavuz. Seni gördüğüne çok sevindi. Bence sarılmalısın. Senin burada ne işin var? Yalnız o benim lafım. Kötü kötü şakalar. Hayır, ciddiyim. Senin burada ne işin var? Hadi cevap ver kıza. Onun için buradasın. Dur. Hatta ona sürpriz yapmak istedin. Sana sürpriz yapmak istedim. Gerçekten mi? Gerçekten. Ne? Güzel bir şeyler söyle kıza, iltifat filan et bari. Çok güzel görünüyorsun. Teşekkür ederim. Sen de gayet iyisin. Bu kadar mı? Hı? Hadi Sarı. Hepsi bu mu? Daha iyisini yapabilirsin. Hadi daha güzel bir şeyler söyle. Işıldıyorsun resmen. Bu kadar güzel olduğunu fark etmemişim. Beni utandırıyorsun. Hiç fena değil. Gerçekten benim için mi geldin? Evet, başka niye olabilir ki? Aydan abla annemin çok yakın arkadaşı. Hatta bu derneği beraber kurdular. Öyle mi? Ne güzel. Gel tanıştırayım seni. Gel. Yo, şimdi rahatsız etmeyin. Daha sonra tanışalım. Hadi gel ya. Sakın kırma kızı. Çok ayıp olur. O şimdi seni herkese gösterecek. Sonra sen gittikten sonra teker teker insanların senin hakkındaki fikirlerini öğrenecek. Oğlum sen artık müstakbel damat adayısın. Saçmalama lan. Bir şey mi dedin? Yo. Hadi. Ne oluyor ya? Bir şey anladıysan ne olayım? Doktorun burada ne işi var?
Sen bir şey anlamadın. Ben zerre bir şey anlamadım. Eyvah eyvah. Aydan Hanım'ın yanına gidiyorlar. Neyse ben servise devam edeyim. Kolay gelsin piyanist. Anneciğim, bak kim burada? Yavuz Bey, Merhaba, nasılsınız? ne işiniz var burada sizin? Yalnız benim lafım. Aynı şakayı bana da yaptı. Aydan ablacığım tanıştırayım. Arkadaşım Yavuz. Memnun oldum. Ben de efendim. Sessiz olun. Sakın konuşmayın, tamam mı? Tamam. Yaklaşmışlardır. Burada olduğumuzu anlamamalılar. Eğilin iyice. Başınızı falan çıkarmayın, tamam mı? Eğil. Gelmek üzereler. Tamam, sakin ol. Korkuyorum, öldürecekler bizi. Biz buradayken size kimse dokunamaz. Tamam mı? Bana bir şey olursa o oğluma bakarsın değil mi? Oğluna da sana da hiçbir şey olmayacak. Yaklaşıyorlar. Sen iyi misin? İyiyim, niye? Bir tedirgin görünüyorsun. Biraz heyecanlandım galiba. Huzurlarınıza vakfımızın kurucuları Aydan Karakurt ve Funda Kutlu'yu davet ediyorum. Hoş geldiniz. Bu akşam burada bizimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sayenizde her yıl binlerce çocuk okuyor ve ihtiyaçları gideriliyor. Sizin bu büyük fedakarlığınız olmasa biz bunu başaramazdık. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar 5000'den fazla çocuk okuttuk. Ama henüz işin başındayız. Nereye? Geliyorum. Bana bak. Senin gibi işler çeviriyor galiba. Daha yapacak çok işimiz var. İyi akşamlar. Benim de söyleyecek birkaç cümlem var. Ne oluyor kızım? Kusura bakmayın, ben davetsiz geldim buraya. Bunun için öncelikle annemden, sonra hepinizden özür dilerim. Benim harika bir hayatım vardı. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde okudum. Sonra yurt dışına gittim. Amerika, Avrupa, Kuzey Afrika, Nepal, hepsini gördüm. Yanlış anlamayın. Burada yaptığınız şeye sonsuz saygım var. Çocuklara yardım ediyorsunuz. İhtiyaç sahiplerine. Bu çok iyi bir şey. Ama ne oldu biliyor musunuz? Ben bir süre önce Karabayır'a taşındım. Şimdi size haritadaki yerini sorsam bana parmakla gösteremezsiniz. Ama yanlış anlamayın. Bunun için yargılamıyorum sizi. Çünkü ben de öyleydim. Oraya gittikten sonra ne öğrendim biliyor musunuz? Aslında bu işin parayla hiçbir ilgisi yok. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Yaptığımız yardımların hepsinin vergiden düştüğünüzü biliyoruz. Bahar yeter. Anneciğim bir dakika. Ben sizden para istemeye gelmedim. Bana bizzat gelip yardımcı olacak insanlar arıyorum. Cüzdanlarını bırakıp kalpleriyle, gönülleriyle yanımızda olacak insanlara ihtiyacımız var. Oradaki insanlar kendilerini unutulmuş hissediyorlar. Yok sayılmış, görmezden gelinmiş. Ki bunda da haklılar. Çünkü bunu biz yaptık. Öncelikle benim, sonra hepimizin unuttuğu bir şey var. Oradaki insanlar bu ülkenin bir kısmı değil. Oradaki insanlar bu ülkenin ta kendisi.
Yardımlarınızı bekliyorum. Kızım Bahar, bu akşam çok heyecanlı. Kusura bakmayın. Hadi artık dans edelim biraz. Lütfen buyurun. Harika bir konuşmaydı. Öyle sizinkiler gibi bağıra bağıra olmadı ama. Hiç tavsiye etmem. İzninizle. Bahar Hanım'dı değil mi? Merhaba. Konuşmanızdan çok etkilendim. Burada 100.000 lira var. Lütfen kabul edin. Gerçekten yardım etmek istiyorum. Yavuz çok pardon. Buyur buyur. Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Sen beni dinlemiyor musun? Dinliyorsun ama anlamıyorsun belli ki. Bu çeki al. Al. İkile buradan. Çok etkilenmişmiş de. Ya ben bu kızı sevmeye başladım galiba. Sen birine mi bakıyorsun? Yo. Ben aradığımı buldum. Alışkanlık. Devamlı tetikte olmaya alışmışız. Ne ama rahatla biraz. Burası Karabayır değil ki. Bize her yer karabayır. Sarı, dansa kaldırmayacak mısın hanım kızımızı? Fazla ileri gidiyorsun. Yapma. Sen bilirsin. Sarı'nın yanındaki kızı indir. Dans eder misin? Burada bir yerdeler. İlerlememişler. Dağılın bakın etrafa. Bu kadar mesafeli davrandıktan sonra yaptığın hareket beni çok şaşırttı. Ne düşünmeliyim? Hadi cevap ver. Dengesizliğini açıkla hadi. Bilmem. Kalbini kapatmış gibiydin. Sanki bu yaz 1000 yıl sürecek gibiydi. Bak sen beni... Sakın kızı üzme sarışın. Kızı üzersen beni de üzersin. Ben seni ne? Sarı sana bir şey diyeyim mi? Bence sen Merve'yi o kadar da sevmiyorsun.
Bu porselenle daha güzel oluruz sanki. Hayat uzun. Kimin ne zaman karşına çıkacağı belli olmuyor. Ne oluyor ya? Dayıoğlu bunlar ne iş ya? İyice işi pişirdiler ha. Biz haftaya doktoru istemeye gideriz söyleyeyim sana. Salak salak konuşma. Eline bak. Görüyor musun? Oğlum kızın belini fazla sıkıyor. Şöyle biraz daha hafif bıraksa böyle kuğu gibi. O zaman daha güzel olacak. Ateş parmaklarına bak. Fethi ne parmağı ya? Parmaklarına bak lan. Morse alfabesi. Sana bir soru soracağım ama dürüst cevap vereceksin. Sor. Başka koşullarda karşılaşmış olsaydık başka şansımız var mıydı sence? Cevap ver. Benim elimi değdiğim ölüyor desene. Sıra sende desene. Sıradaki sensin desene. Sen hiç aynada kendine baktın mı? Sadece gülerken kısılan gözlerine aşık olacak. Milyon tane erkek biliyorum. Vay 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 vay. Bravo Sarı. Beni bile etkiledin. Neler varmış sende? Demek isteyici oluyormuş ha. Korkmaya başladım. Neden? Kadınlara bu kadar güzel iltifat etmen hoş değil. O niye? Çapkınlık emaresi. Çapkın biri gibi mi duruyorum? Hayır, sevdiğini ölümüne sevecek biri gibi duruyorsun. Bir kaplumbağa beslesen bile onun için her şeyi yaparsın. Yaptığın her şeyi tutkuyla yapıyorsun. Ülkeni de tutkuyla koruyorsun. Sevdiğin kadını yeryüzünde sadece o varmış gibi hissettirebilirsin. Korkmaya başladım. Neden? Beni bu kadar iyi tanıyor olman hiç hoşuma gitmedi. Sonsuza dek saklayamazsın. Bir öpücüğün tam sırası bence. Öpsene kızı. Dediğimi yap, öp kızı. Dediğimi yap, öp şu kızı. Sarı. Hadi tut şu kızı belinden. Çek kendine. Şöyle. Öp artık. Selam, ne haber? Ben birazdan çıkıyorum. Ya bacım bir müsaade et ya. Bacım mı? Ha bacım. Hadi hadi. Hadi git hadi. Hala çözemedim mi? Ateş bir şey oluyor. Neredeyse öpüşecekler. Yavuz komutanım böyle bir şey yapmaz. Hadi. Yavuz ne yapıyorsun? Ne yapıyorum? Biraz ileri gitmiyor musun? Sarışın. Öp kızı. Öp. Öp. Dediğimi yap, biri inmesin aşağı. Öp kızı. Öp lan kızı. Gidelim. Ne olur. Yavuz biraz duralım artık. Bahar, bu ne rezillik? Ne rezili anne? Herkesin içinde olacak iş mi bu? Ne oldu, çözdün mü? İçeride birisi var. Katil. Tamam, sakin ol. Arayın diyor.
Niye daha önce bize söylemedi ki? Söyleyemedi demek ki. Yoksa niye Morse alfabesi kullansın? Ben Keşanlı'yı arıyorum. Hemen içeri gel. Anne ne yapıyorsun? Ben çocuk muyum? Çocuk değilsin diye bu kendini ulu orta yerde el alemin kollarına atman anlamına gelmez. Rezil ettin beni herkese. Herkes bana bakıyor. Anne saçmalıyorsun. Bırak. Yoklar burada. Hadi devam. Bir dakika. Salih yok. Nerede bu? Bilmem, az önce buradaydı. Duydunuz mu? Bu böyle olmayacak. Siz gidin. Ne? Götürün herkesi buradan çabuk. Komutanım siz? Ben burada kalırım. Şarjörü verin. Olmaz öyle şey. Gidin diyorum size. Komutanım. Gidin! Götürün o insanları buradan çabuk. Alın komutanım. Lazım olur. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun komutanım. Hadi çabuk. Hadi teyze. Derhal gidiyorsun buradan. Merak etme anne, giderim. Yavuz, hadi gidelim buradan. Tamam sen çık, ben geleceğim. Ne demek geleceğim? Ya bir komutanımı gördüm de şimdi selam vermezsem olmaz. Sen git, haberleşiriz. Haber bekle. Tamam, dışarıda bekliyorum. Ya kusura bakma, şimdi yanına gitmezsem gelmedin olur. Sen eve git, evde bekle. Tamam. Zaten durmak istemiyorum burada. Silahını çek. Ne? Silahını çek dedim. Şefik. Şefik. Şefik abi. Ay benim abim be. Neredeydin sen yıllardır? Ne yapıyorsun be adam? Ne şefi? Pardon, ben sizi birine benzettim, kusura bakmayın. Usta mıdır nedir ya? Beyefendi, cüzdanınızı düşürmüşsünüz. Bana bakın lan. Delikanlı gibi söyleyin. Aranızda katil var mı? Nasıl abi? Katil diyorum, katil. Var mı içinizde? Yok. Hapçı var mı? O da yok. Sabıkalı var mı lan? Yok vallahi abi. Biz böyle zaten hepimiz Erzincanlıyız. Bizden böyle katil matil çıkmaz. Vatanını, memleketini seven insanlarız biz. Nerede yaptın sen askerliği? Hakkari Çukurca jandarma komandoydum. Allah belamı versin abi. Jandarma komando mu? Bak. Bak jandarma komando dedin. Benim tüyler tiken tiken oldu. Gel bir sarılayım sana. Gel. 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 Allah'ına kadar. Neyse. Benim acelem var, gitmem lazım. Siz de sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Aman ha. Hadi.
Hadi bakalım. Bana bakın! İçinizden mezara girmek isteyen varsa gelsin! Cehennem sizi bekliyor! Buradayım işte! Tek başıma! Yiyor mu ha? Buradayım işte! Gelin! Gelin! Ne demek oluyor bu? Bırak beni. Yürü. Bırak dedim, bırak. Yürü. At silahını. Silah at. At dedim sana. Atın silahlarınızı yoksa kadını sıkarım.